Bom dia, senhora, senhora, senhora. Irmaun sira di'ak ka lae? Di'ak. Amén. Se di'ak balun, entaun. Aleluia. Semana. Avó tempu prezidente saida maka Konsellu Ministru chama troka. Asuntus tanba atu esplika ba imi, só to'o semana ida mak ita brinka, esplika ba malu. Ne'ebé alterasaun de lei, kona-ba dívidas públikas, sei haruka ba Parlamentu, lembra ba depois, sei akompaña. Rede de Rona, rona era, la rona, ita bá, talvez, bá, mós, i no mós importante tebes ida, maka kona-ba arraial, ita sira hatene katak ita la'o la iha prosesu desentralizasaun ba governu lokál, imi balun la'o hamutuk ho ha'u, tuir ha'u, to'o iha munisípiu hotu-hotu. Hodi haree iha kada munisípiu, iha área saida mak sira presiza korrije, iha área saida mak sira presiza hametin, ne'ebé sira bele prepara an para sai governu lokál, para governu lokál la'ós de'it atu simu kargu, ne'e de'it lae, sira atu servisu no nivel governu. Mas depois sei iha eleisoens, iha Asembleia Munisipál, orsamentu. Maibé, até ke fali ba Oekusi, Oekusi atrasadu liu. Atrasadu liu tanba tinan 10 ne'ebá, prezidente autoridade maka deside hotu, depois la to'o ba kraik, se kraik ita husu la hatene, tanba desizaun ema ida-ne'e de'it. I sistema finanseiru mós la la'o tuir regras ne'ebé ita aplika iha Timor tomak. No ida-ne'e maka ha'u kleur la bá ne'ebá, tanba ami hili haruka fali ministérius ba, ministrus finansas mós bá, mai mós bá, tanba tama iha programa de desentralizasaun i Obras Públikas, Enerjia, bá hotu, bá hotu, haree saúde, hodi haree katak ita prepara didi'ak, iha ema kompetente atu kaer área hotu-hotu ne'ebé tenke funsiona ne'ebá. Nune'e maka ha'u informa prezidente katak depois de halo tiha tranzisaun ne'ebá ne'e, estrutura ne'ebé ami nomeia tranzitóriu. Tranzitóriu ne'e katak la permanente, la dura. Tranzitóriu hotu, ne'ebé husik ezonera hotu fali. Ohin kala Ministru Tomás Cabral para iha ne'ebá atu fó pose ba estrutura Señór Régio, estrutura foun, sekretárius rejionais, diretores, servisu hotu-hotu. Ne'ebé ohin kala. I iha rezolusaun ne'e hatete kedas tinan ida, mas sei akompaña nafatin. Fulan rua, fulan tolu haree ba la dezempeña didi'ak, signifika la hatene servisu ne'e ou lakohi, ne'e hasai tau fali seluk. Tanba iha ne'ebá, hanesan mós iha Timor laran tomak, iha ne'ebá só Oekusi oan de'it. Oekusi oan de'it mak maka sei kaer destinu povu no rejiaun ba di'ak. Ne'e mak ha'u fó-hatene ba Prezidente. I saida tan? Taxas matríkula karik. Oh, taxas de kareta, motór, sira-ne'e hotu. Lori ida haruka tiha ona mai, Prezidente kestiona ba balun, haruka fila fali, i iha produsaun uitoan, i taxa anuál, kada kareta ida selu hira, kada kareta ida selu hira, oinsá. Problema boot maka ita halo estrada. Maibé iha fatin barak, saida mak estraga ita-nia estrada sira, la'ós de'it ita. Maibé kareta ida boot tebes, todan tebes, maibé estraga, estraga. Maibé Prezidente dehan sei haree, tanba sei haree Prezidente atu promulga tanba dekretu ida. Informa Prezidente katak iha semana kotuk iha kinta-feira, ha'u sai husi ne'e, ha'u hasoru ho señora ida naran Kathleen Cocker, nia maka reprezenta Estadu australianu iha negosiasoens ne'ebé halo ho MPLM, ho mós Timor-Leste, ho mós sira ne'ebé kaer ita-nia kareta Sunrise. Ne'ebé ha'u informa, portantu, la'o, ita kursu boot, iha jullu bele, kursu ne'ebé falta ne'e, asina hotu ba para ita bele lansa sai. I depois, loraik fali, ha'u simu fali eis-ministra Júlia Pacheco, ne'ebé agora CEO ba Timor Resources. Timor Resources ne'e mak kompañia ne'ebé ne'e australiana ida, ne'ebé buka gás ho mina iha rai-laran. I antes de governu ne'e toma pose, Timor Resources ke'e ona fatin rua ne'ebá, iha problema uitoan, depois rezolve tiha. Agora, ho señora Júlia Bishop, ita buka katak bele ke'e tan, fura para haree, buat kuantidade boot ka, ita nusá, se boot, di'ak tebes, iha tan gás karik di'ak tebes, tanba ita-nia sentrál elétrika rua, ita ho Hera, ne'e iha ona, ita bainhira ita halo, ita fó dalan, gás karik, tanba enerjia ne'ebé ita bele rekolla husi loron, enerjia solár, ita rekolla, hatama, para redús kuantidade de mina ne'ebé ita tau ba. Ne'ebé señora Júlia Bishop kontente loos i informa katak sei halo buat hotu-hotu. Ita bele hetan ba estrada la'ós de'it ne'ebá, iha mós Bualanga. Iha mós fali vizita iha populasaun nian, iha mós fatin seluk ne'ebé sira, liuliu agora ne'ebé problema funu iha Médiu Oriente sei mai hela de'it, ita la hatene bem loos. Ema balun ataka ha'u, ruma ema fó mai, ataka ha'u, dehan ha'u mak fó ba Eco. Ne'e sala boot. Sala ko'alia arbiru. Problema kuandu funu tama, la'ós problema ita atu sosa. Problema é supply ema atu fa'an ne'e. Ne'ebé iha problema boot, ema agora iha fatin hotu-hotu hetan impaktu kódigu funu ne'e, ne'ebé barak, rai barak ne'ebé fa'an ne'e kaer para atu obra sira-nia rai rasik. Depois ne'e maka iha tolu ka haat ida maka importa, mas sira seluk iha ami ba sustenta. Inklui mós Pertamina ne'ebé foufoun husu de'it, o bena tama ita sira-nia ita rasik. Pertamina Indonézia, Indonézia boot tebes. Enkuantu ita iha 1 milhão e tal habitantes, ho kareta de'it mós sai ba ita estrada sira-ne'e ita labele, i Indonézia ho 500, né? 170 milhões. 170 milhões. Milhões, ba rai boot. Ne'ebé Pertamina mós dehan ami la iha. Agora, ita mak dehan katak kompañia importa husi Taiwan, mak dehan, iha ne'ebá ne'e, ha'u-nia fatin ne'ebé, ema ne'ebé fa'an mai ha'u ne'e, dehan katak sira sei iha ida-ne'e. Para ita garante tiha, ita bele hetan. Até ha'u simu mós ministru ida husi Austrália, ami ko'alia ba malu, ha'u dehan, kona-ba problema mina, ha'u dehan, karik ami buka took, ami sei asina akordu ida para, asina rezolusaun ida para sosa husi ne'ebá, liu husi Eto, la fó osan hotu ba Eto, liu husi Eto, tanba ita atu garante ne'e maka ema sinaliza, ema ne'e mak lori ida orienta katak kuandu difisil tebetebes ona, kalan sei taka eletrisidade, mas imi balun hakerek fali iha jornál dehan atu taka. Agora ba oin, meia-noite ona, taka ona to'o de'it. Ha'u dehan lae. Ha'u dehan ne'e, oin, ne'e, ha'u-nia kolega sira be hamriik ne'e, tenke ha'u-nia, mas hakerek sala dia. Kuandu labele ona tanba problema la'ós ita sosa. Problema ema atu fa'an mai ita ne'e. Ne'ebé, komu sira mak iha, sira-nia vendedór mak iha, ami dehan karik katak governu dudu atu sosa lalais ne'e, tanba sá, afinál Austrália mós, ema ne'e mós, kompañia ida be fa'an mai Eto ne'e dehan, imi hakarak sosa, sosa ona tanba husi Austrália mós hakarak husu hela atu sosa. Tanba afinál Austrália iha gás mak barak. Iha ladún. Ohin ne'e maka sosa, mas saida mak ita atu selu ne'e ba kuantia ne'ebé ita atu uza iha sentrál elétrika. Restu be atu fa'an ne'e ba, osan fila fali ba governu. Ne'ebé, ko'alia, kritika malu, ha'u atu hakarak esklarese tanba sai tiha problema hanesan ne'e. Agora, ha'u mós informa prezidente, prezidente mós, ya, agora estamos agora. É por tanba iha hela notariadu, ami iha hela problema sira-ne'e la'o oinsá, mas husu mai Ministru Edukasaun Superiór mate tiha. Para iha mortuáriu. Nia ke isin mutin uitoan, hanesan ha'u-nia biin ne'e. Ai, ita bá haree ba, metan hotu. Ha'u la rekoñese tiha, metan hotu. Ne'ebé, katak nia monu, monu iha nia servisu fatin. Ne'ebé, nia monu. Ora, lori tiha ba dehan katak fulan. Tanba dehan ha'u mós araska uitoan. Ha'u hakarak monu, monu, mas ha'u la monu. Dehan fulan ne'e, dehan labele fuma. La fuma, fuma moras. Fuma moras. Ohin, ne'ebé ha'u la hatene, ne'ebé la fuma, fuan moras. Fuma, moras fuan. Ne'ebé, ha'u ne'ebé, ha'u aviza de'it katak iha sábadu, sai ba asinatura ba terseira ronda de negosiasoens kona-ba fronteira marítima. Primeira ronda iha agostu tinan kotuk, segunda ronda iha Jorge Carta tinan kotuk mós, terseira ronda agora iha Lisboa. Ita-boot, buat ne'e, sente ba dehan, ita bele komprende malu, bele, ita-boot, ronda ida-ne'e, bele fó hanoin ruma ba ita, para, tanba ita lakon hela dezenas de milhões de dólares iha, assim, Timor, barak mós ita haree ona, imi fó sai tiha ona, foin kapa, ró ne'ebé mai, ne'ebé ita seidauk iha kapasidade maka sei que nós já ko'alia iha Konsellu Ministrus, hodi husu ba polísia atu forma ita-nia Polísia Marítima ne'e, bele kaer tanba ba ona tasi boot ne'ebá, só ró boot, la aguenta, ondas boot tebes. Hodi, kuandu sira prepara an ona, ita bele sosa ró, ró mahal pequeno, ró boot, sira bele kaer. Hodi ita kontrola di'ak, ita pessoa ne'ebé, ita kaer, kaer, ita kaer, ró sira-ne'e ba sai hotu, ikus mai sira hili ne'ebé di'ak atu fa'an, restu mate tiha ona, soe atu fali ba tasi. Ne'ebé, kala mak ne'e de'it, mak ne'e de'it, obrigadu barak ba imi hotu. Ha'u seidauk hotu, ne'e ita bele kaer. Ne'e buat ruma mai ita la simu. Haree ba, haree ba. Ida-ne'e ne'e la putar kelapa. Hein lai, ohin ha'u dehan tiha ona. Ha'u dehan katak horisehik ami ko'alia Konsellu Ministrus, hodi polísia bele forma ona pilotu. Ah, nia la hatene saida mak pilotu. Ida be kaer be. Volante be ró, ró ne'e. La'ós tripulante, tripulante ne'e ema ne'ebé, hanesan, tula karik ita-boot bá sai, ne'e ita-boot tripulante. Pilotu ne'e ida be. La'ós de'it kapitaun, kapitaun, sarjentu, soldadu sira be hatene kaer ró ne'e. Ne'e mak sira be lori. Ita-boot hatene, la hatene, la hatene ne'e mak ita ko'alia tiha ne'e dehan bainhira loos. Mas mós dehan prepara tiha mak ita sosa ró, enkuantu ha'u ho Indonézia ita nasal tiha fronteira ne'e tomak, ita-nia hotu ona, atu halo tuir ha'u-nia amiga boot liu iha Indonézia ne'e naran Susi. Nia ministra, la'ós sira husi Vietnam, Xina, husi ne'ebé maka tama iha ne'ebá, nia bá, pshit, hatún hotu. Hatún hotu. Kala hatún ne'ebá entaun, hasai tiha nia. Foin tinan hira ba kotuk. Nia oan kaben. Nia mai to'o ne'e, nia bolu open ba. Ó dehan katak ó ha'u-nia amigu di'ak liu, ha'u-nia sama agora mai. Presiza investe osan. Eh? Presiza investe osan ba iha. Investe ne'e katak sosa. Sin. Planu atu sosa unidade hira? Eh? Planu atu sosa unidade hira? 18. Ne'ebé imi fahe tolu-tolu hela iha ida, tolu-tolu ida. Ita halo sosa uluk lai ida, ita forma lai ema. Uia. Primeiru, se karik mós ohin ko'alia kona-ba fornesimentu ministru ensinu superiór, karik governu sei hanoin atu hili ema balu atu troka ministru. Kalau buka layar tapi. Primeiru-Ministru Parlamentu Nasionál, bankada Fretilin no Rima Alkatiri alegadamente liga ba Primeiru-Ministru katak sei hetan pozisaun, entrega ba feto ba Maun Boot. Hanesan Ne'e ba ha'u, se ba ha'u, ne'e kalunia. Ha'u gong osan lai atu selu advogadu, mas se loloos ne'e, tama tribunál, tama ne'e kalunia buat. Mr. Prime Minister? Yeah. David Shoup, thank you very much for taking my question. There's been a lot of reporting recently about attempts by foreign organized crime groups to create scam compounds inside Timor-Leste, first in Oekusi, now in Dili, and now there's this recent case of counterfeit US dollars being brought into the country. How is all of this affecting the government of Timor-Leste? And can you talk about what steps the government is taking to investigate these foreign organized crime groups and prevent further criminal activity from taking place here? Yeah, thank you for the question. What I can say is that actually we are not so well established as Australia, as the United States, but we learn by things that happens. That is why when we heard about this, we decided to close everything. And about the problem of, how to say, oil, money laundry, et cetera, et cetera. Yes, we have some institutions that they are doing well in terms of promoting themselves, increasing their capability to do this and to do that. I have to say that I don't remember exactly, but we took over dozens of millions of dollars, and we sent back already to Singapore. They were astonished. You are already good in this. But, of course, we have to continue to increase the human resources capacity building in this issue. We have, like this one, we see some errors, some mistakes, and we are trying to do our best responding to this. Not only in the investigation, but also in institutions like customs, the last one was more a problem in customs. They didn't see very well. Luckily, they used money to buy something and they noticed. And that is why we are trying to build reinforce the human capability in the institutions of the investigation area, investigative area. Yeah. Thank you very much for your answer. Is there any international assistance that your government is requesting or that Timor-Leste would benefit from, from ASEAN members, Australia, US, to help make this process easier and more transparent? Yes, I believe that I cannot answer now because the intelligence service that are working with Australia, even with Indonesia, and also they are working also. That's why suddenly I cannot, the SNI and we have assistance. Thank you very much. Thank you. Thank you also. Thank you. Prezensa Sekretáriu Estadu Komunikasaun, sira gasta ona 50 mil hodi akompaña Primeiru-Ministru sira-nia atividade. Agora ba oin,